pasien. Mampus. Mudah-mudahan selamat lah. Besok gerak kalau bisa apa. Susunan anjing kan gitu lah, bayi ya. Di dalam nggak jarum kok, dalam plastik. Oh plastiknya. Di jarum cuma bantu nembus kulit aja. Iya. Mau ya buang anggur. Ya. Ini komennya dokternya kok nggak nampak mukanya, kok nampak anjingnya aja. Agaknya. Nggak usah, Pak. Iya. Apa dia aja, Pak? Iya. Cara aja. Iya.